baengh orn orqc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh se gorngv yiem gormx naaiv lungh ndiev, gorngv ih hnoi gaax kuv hnoi kuv fingx kuv soqv orqc, ziangh hoc nongx. Yie gorngv nduov wuov Kham Sai nor, luov heuc Wuonh Zoih, la'zioux mienh. Gorngv ih hnoi se daaih gorngv mbuo mienh nyei nduov wuov 10 hlaax saeng-yietv orqc, taux jienv muoz-doic cien-ceqv gorx-youz maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix, daaih naaiv Bienh Hungh lingh miuc daaih buov hung gengx fungc bun nduov wuov lungh ndau buov hung gengx fungc bun mbuo nduov wuov jienh singx orqc. Yiem guaaic lungh zaangc yietc zungv se daaih nduov wuov daaih buov hung aengx bun gengx fungc taux zuqc zong ong-taaix mbuo yiem naaiv miuc-dorngh daauh zaangc. Se gorngv ih hnoi se daaih lauh mv duqv daaih orqc, taux wuov wuov hnoi 7 hlaax 14 wuov daaih nzunc aengx, ih hnoi aengx maaih ziangh hoc aengx daaih orqc. Kungx deix gong aengx liepc jienv hnyouv daaih naaiv Bienh Hungh lingh miuc daaih aengx ziux deix baav fangx orqc, bun nduov wuov gorx-youz mbuo yiem gormx naaiv lungh ndiev orqc duqv buatc orqc. Se daaih nongx hnyouv camv nduov wuov. Ih zanc nduov wuov yaac saangc janx orqc diu gau, nduov wuov jangx aqv orqc. Yietc zungv naaiv diu siang deix naaiv nduov wuov 23 weic orqc. La'aengx nanv benx nie i weic benx 25 weic. Nanv bun wuov orqc, se maang wuov i weic. Se daaih gorngv nduov wuov jangx nzengc aqv. Ih zanc saangc janx zoux jangx, luoz maaih die giemh orqc nduov wuov, giemh jienv taux nduov wuov 12 hlaax 12 wuov norm hnoi, ninh mbuo koi nyei nduov wuov daaih junh ndiangx-zing nor haaix orqc, junh nduov wuov nyungc horngh haaix nyungc nongx ninh mbuo junh cuotv nzengc loz, ninh mbuo koi njang lorqc hnyangx nor haaix orqc. Nduov wuov taux naaic loz mangc gaax gorx-youz mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev orqc. Gorngv haaix dauh maaih kuv nduov wuov cuotv duqv fim cuotv duqv eix, la'gaax maaih gorx mbuoqc gorx, maaih youz mbuoqc youz orqc, muoz-doic cien-ceqv gorx-youz haaix deix orqc hnamv duqv nduov wuov oix orqc, hnamv duqv taux wuov deix wuov maaih hnyouv gorngv daaih nduov wuov bouh mv deix miuc-dorngh naaiv orqc, miuc-dorngh naaiv miuc-fangx naaiv faaux mingh zueiz weic yiem jiex Bienh Hungh lingh miuc. Gaax taux naaic se daaih mbuox zuangx gorx-youz ih zanc se daaih junh jienv cuotv lungh ndiev mingh. Taux naaic haaix dauh ei duqv zuqc wuov deix se daaih guangc duqv ziangh hoc se daaih gorngv tov gorx-youz mbuo daaih orqc, daaih lomh nzoih daaih hoc, lomh nzoih daaih nduov wuov tengx mbuo lomh nzoih daaih bouh mbuo nyei jienh singx nduov wuov yiem domh dorngh fangx wuov faaux mingh zueiz weic jienv nduov wuov miuc-dorngh daauh zaangc. Taux naaic se daaih gorngv ninh mbuo yaac maaih camv nyungc nduov wuov maaih camv nyungc nduov wuov daaih zoux yiem naaiv Bienh Hungh lingh miuc. Taux naaic se daaih gorngv nduov wuov ninh mbuo ziouc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv nor haaix bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh orqc, ninh mbuo ziouc cong-mengh, ziouc nduov wuov mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv orqc, ziouc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv nor haaix bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh daaih, yietv daaih hnangv naaic orqc, nyeic daaih se daaih gorngv daaih lorz cien lorz ceqv lorz doic gorx-youz mbuo yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung se daaih dongh norm hnoi gorngv 12 hlaax nduov wuov, 12 hlaax nduov wuov, 12 naaic orqc, ninh mbuo norm hnoi ninh mbuo lemh jienv mingh taux 15 wuov norm hnoi orqc, ninh mbuo buov zeiv. Se daaih mangc gaax gorx-youz mbuo haaix deix ei duqv zuqc wuov, se daaih lomh nzoih daaih njaaux, lomh nzoih daaih mangc, lomh nzoih daaih tengx, lomh nzoih daaih hoqc orqc, mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Se gorngv nduov wuov zoqc haic naaiv deic-bung lungh ndiev, daaih zuqc tov gorx-youz mbuo cuotv jienv fim, cuotv jienv eix daaih nduov wuov nzie weih deix mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Se daaih ih hnoi ziux deix baav naaiv video orqc bun zuangx gorx-youz 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev duqv mangc orqc. Se daaih gorngv saangc janx mbuo zoux jangx aqv loh. Nduov wuov taux hnoi taux 12 hlaax, 12 ninh mbuo se daaih lemh, janx waac gorngv lemh nor orqc. Mbuo mienh waac se gorngv liepc naaiv miuc faaux aqv. Se daaih mangc mbuo zuangx gorx-youz 12 fingx Iu-Mienh haaix deix gorx-youz ei duqv zuqc wuov deix, se daaih lomh nzoih daaih hoqc, lomh nzoih daaih mangc, lomh nzoih daaih tengx jienv nduov wuov mbuo bouh kang miuc-dorngh mbuo loz-hnoi nduov wuov ong-taaix mbuo orqc, zong ong-taaix mbuo, ninh mbuo dorh jienv taux ih zanc daaih. Orqc, nor ziux deix nduov wuov, go wuov, maaih nduov wuov nongc hnyouv wuov fai orqc, ih zanc ninh mbuo orqc, ninh mbuo zoux gauh jangx aqv. Longx hnyouv aqv, ninh mv baac oix heuc janx naaic aengx tiuv deix dien ninh sic, ninh mbuo nyei hietv sic, ninh cietv sic naaic, ninh maiv nangc hnangv, maiv nangc hnangv ndau wuov mbuo mienh fingx nyei maaih deix aqv. Ninh oix bieqc deix janx nyei, aav deix zuqc mbuox janx mangc gaax hnangv haaix nor haih gaeqv kuin duqv bun ninh oix hnangv deix mbuo mienh nyei mbuo dorh wuov. Liuz naaiv ninh benx zuqc sic naaic, oix benx bieqc janx nzengc liuz, oix goiv nzuonx deix dien, goiv nzuonx deix dien. Tov naaic deix dien nduov, go mbuo orqc taux 12 hlaax naaiv, gorngv deix dien waac bun gorx-youz mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv gormx naaiv lungh ndiev mangc gaax taux norm ninh mbuo gorngv 12 hlaax 12 naaic ninh mbuo nduov wuov lemh maaih orqc nduov wuov taux 15 wuov norm hnoi wuov. Nor mangc gaax tov go mbuo zuangx gorx-youz mbuo yiem naaiv gormx lungh ndiev mbuo fingx mienh taux norm hnoi daaih nor daaih njaaux deix oc. Ndau wuov longx hnyouv camv, meih wuov fun-dorn naaic taux gou, gou se maaih waac hnangv naaiv mbuox taux mbuo zuangx gorx zuangx youz yiem gormx yietc zungv lungh ndiev, se haiz oix bun yietc zungv daaih ndau wuov zoux yietc norm fiem-zei, domh nzoih daaih houc mv deix fangx, domh nzoih daaih houc zinh ndaangc loz-hnoi mbuo dorh daaih taux nor yaac liuz lorh nor, haux bun yietc zungv zuangx gorx-youz guangc jienv jiem gong nyaanh gong, yietc zungv domh nzoih daaih horc, gau wuov jiex hnyangx, ndau wuov haaix bung haaix louc daaih, daaih duqv gorqv gauh longx jiex, daaih mv duqv liuz yietc biauv mienh daaih mv duqv nzengc, mv baac yietc biauv bun ninh daaih laanh fai yietc zungv domh nzoih daaih horc daaih houc dangh mbuo nyei fangx zinh ndaangc loz-hnoi mbuo daaih dorh daaih, cingx maaih duqv longx hnangv. Ndau wuov mbuo yietc liuz gau wuov gorqv mienh muoz daaih liuz se nzuonx se daaih dorh jienv fing dorh jienv soqv nzuonx, yietc zungv zuangx gorx-youz daaih ndau wuov guangc jienv gong daaih orqc oc, daaih houc, gau wuov daaih horc dangh, gau wuov ninh mbuo nyei fangx naaiv. Liuz ninh mbuo daaih yietc zungv zuangx gorx-youz daaih gapv fiem gapv eix yiem norm dorngx yiem naaiv miuc naaiv. Liuz lorh nor oix bun zuangx gorx-youz guangc jienv gong daaih domh nzoih daaih houc, domh nzoih daaih horc. Yiem naaiv liuz nzuonx liuz mbuo se daaih dorh jienv fing dorh jienv soqv nzuonx. Yietc liuz daaih hnangv janx gorngv nor, hnangv mienh gorngv nor, hnangv janx nyei waac se gorngv daaih mangc liuz nzuonx se deix dorh jienv soqv laapv nzuonx, se กินอย่าให้หมด จกอย่าให้แห้ง. Mbuo mienh waac se daaih gorngv, yietc liuz bun ninh cin ninh maaih yiem maanc fuix maaih taam, cin ninh yiem mv baac maanc fuix yiem mv zienx, bun ninh nyanc yaac maiv nzengc, hopv yaac maiv nqaai, zorqv yaac maiv nzengc, longc yaac maiv baaic, bun ninh yietc liuz maaih yiem maaih nyanc. Domh nzoih maaih yiem maaih nyanc. Maiv dungx la'kuqv oc. Taux 12 hlaax 12, 13, 14, 15 mborqv daaih, ninh mbuo daaih zoux ndau wuov nyei, mbuo nyei jauv-louc. Liuz zoux hnangv haaix mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv cuotv. Gorngv zoux duqv maaih haaix nyungc deix yaac mv gaengh haih อธิบาย mbuox bun hiuv. Oix bun zuangx gorx zuangx youz yietc zungv domh nzoih daaih houc, domh nzoih daaih horc. Hnangv naaic nor. Laengz zingh orqc, ndau wuov dauh go mbuo mv deix ninh mbuo yiem naaiv แขวงบ่อแก้ว. Yietc dauh ninh mbuo deix คณะกรรมการ hnyouv hlo hnyouv jangv nzie weih gorx-youz mbuo deix. Taux naaic mangc gaax orqc, gorx-youz haaix dauh maaih ziangh hoc haih cuotv duqv fim cuotv duqv eix orqc, aengx ย้ำอีกเทื่อนึง orqc, 12 hlaax, 12, 13, 14, 15 orqc, biei norm hnoi orqc. Nduov wuov, nduov wuov, taux naaic ganh daaih ong naaiv orqc, ninh mbuo gauh benx nduov wuov sai jaa naaiv, nduov wuov norm miuc dorngh naaiv orqc. Ih zanc huei daaih zoux ziangx aqv, nzunc hnoi zaangc mienh zoux ziangx aqv. Tov mbuo gorngv zuangx guoqv yiem haaix bung haaix louc se zeiz, Janx-Taiv yaac se, Yiu-Naam yaac se zeiz, Janx-Taiv, Aa^me^li^gaa deic-bung, Laangz deic-bung yaac se zeiz. Mbuo qiemx nyei maaih ziangh hoc daaih naaiv gorngv nziaauc mangc deix naaiv deic-bung loz-hnoi gorngv gouv nyinh nyei jauv. Loz-hnoi ninh mbuo cuotv seix daaih yiem gorngv norm ging kuaaiv ngaanc, mbuo maaih fangx maaih miuc nyei ziex ditv lungh ndiev mbuo doh naanc, gorngv maiv hungh daaih mbuo doh naanc daaih, biaux deic-bung haaix bung haaix louc mienh se daaih hiuv duqv. Ih zanc gorngv se daaih norm dorngx nyei zoux duqv daaih, mbuo haaix dauh yaac daaih maaih nyei lorqc, mv baac se daaih lomh nzoih gorngv daaih nziaauc deix daaih mangc lomh nzoih mangc lomh nzoih hoc mbuo loz-hnoi gouv nyinh, mbuo loz-hnoi nyei jauv, mbuo lomh nzoih gorngv dongh fim dongh eix, mbuo Iu-Mienh zoqc haic, doh naanc lauh haic aqv. Mbuo maiv lungh ndiev, lungh ndiev naaic ndau haaix dauh yaac daaih Janx nyei, ndau-beih Janx nyei lungh ndiev, mbuo mienh maiv maaih mbuo nyei mienh nyei ndau-beih. Ih zanc gorngv se daaih liepc duqv miuc daaih, mangc nqa'haav hingv, mbuo nqa'haav hingv Iu-Mienh gorngv 12 fingx, mbuo maaih ndau-beih yaac mv hiuv, mv maaih yaac mv hiuv. Daaih mbuo kungx caux Janx yiem, haaix dauh kungx caux Janx yiem. Ih zanc liepc norm miuc daaih zoux nzoih guoqv fangx, mbuo gorngv yiem go yiem fatv, yiem haaix dauh se daaih zeiz nyei maaih ziangh hoc mbuo hnamv duqv taux mbuo loz-hnoi jauv-louc se daaih naaiv nziaauc deix. Taux naaiv nyei mbuo nyei bouh miuc faaux nyei hnoi, bouh miuc faaux nyei hnoi tengx mbuo horc fangx lo haaix, mbuo daaih nziaauc deix mangc deix oc. Gorngv daaih se daaih nyei longc duqv zuqc, longc mv zuqc se daaih guangc nqoi. Zanc naaiv haaix dauh se daaih maaih nyei, mv baac mv gunv naaiv mbuo oix mienh muoz dongh fim dongh eix dongh hnyouv lomh nzoih nyei mienh hoc yie hoc meih daaih hnangv nor gorngv deix mbuo naaiv bun mbuo zuangx gorngv Iu-Mienh 12 fingx Iu-fun Iu-faqv, mangc deix gorngv hnamv zuqc loz-hnoi nyei jauv-louc se daaih naaiv nziaauc deix oc. Laengz zingh oc. Se daaih, laengz zingh orqc, haaix dauh gorx-youz bieqc daaih mangc orqc, se daaih gorngv nduov, tov gorx-youz mbuo กดไลค์ กดแชร์ orqc, bun ndie haaix dauh กด norm ไลค์ norm แชร์ yaac se daaih กด nongc fing nongc sokv orqc. Se daaih gorngv ih hnoi yie Kham Sai se daaih maaih ziangh hoc nongx nduov taux naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc se daaih ziux deix baav naaiv fangx bun zuangx gorx-youz 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev mangc orqc. La'gauh tov gorx-youz mbuo กดไลค์ กดแชร์ bun zunh mbuox tong deic-bung lungh ndiev 12 fingx Iu-Mienh duqv haiz orqc, duqv hiuv gorngv naaiv taux 12 hlaax 12 naaiv orqc, nduov yiem naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc, yiem บ้านน้ำต้อง orqc, เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว naaiv ninh mbuo lorz duqv kuv hnoi, kuv fing kuv sokv daaih koi njang hlorqc hnyangx orqc, bouh mv deix nduov miuc-fangx orqc, nduov naaiv faaux zueiz weic yiem naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc aqv. Taux naaic zuangx gorx-youz zuangx cien zuangx ceqv orqc, yiem naaiv gormx naaiv lungh ndiev haaix dauh maaih ziangh hoc cuotv duqv fim cuotv duqv eix wuov deix se daaih lomh nzoih daaih nduov daaih hoc daaih tengx jienv bouh mbuo nyei nduov domh dorngh fangx naaiv, mbuo nyei miuc-dorngh naaiv faaux zueiz weic daaih hoz hnoi bun zeiv-fun zeiv-faqv orqc, bun dorn bun jueiv duqv mangc duqv buatc duqv hiuv gorngv mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv maaih gorn maaih baengx wuonv nyei orqc, maaih yietv maaih nyeic nyei, dangv deix zinh ndaangc loz-hnoi taux ih zanc orqc. Daaih tov zuangx gorx-youz zuqc guangc jienv ziangh hoc daaih hoc orqc, nduov. Taux naaic yietc norm jiex norm domh zipv orqc, yiem naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc, yiem naaiv nduov บ้านน้ำต้อง naaiv, nduov แขวงบ่อแก้ว naaiv ov. Se daaih gorngv waac se daaih camv nyei lorqc. Ih hnoi se daaih gorngv waac ziex hlang ziex aiv nor haaix, haaix joux benx nongc se lomh nzoih dorh mingh nongc orqc, haaix joux mv benx nongc se tov gorx-youz mbuo guangc nqoi bun njaaux buonc bun wuom torngx. Se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo bieqc daaih mangc กดไลค์ กดแชร์ bun zunh mbuox lungh ndiev. Se daaih buang gitv gorx-youz mbuo haaix dauh กดไลค์ กดแชร์ yaac bun ninh duqv fingx duqv soqv hnangv, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev, bun dauh dauh maaih fingx maaih soqv ov, maaih fuqv maaih loqc, bun ninh nduov mv zomc mv kouv orqc, nduov mv hngongx, bun ninh nduov dauh dauh maaih cong-mengh lienh liz, bun ninh nduov zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh hlo hlang jienv mingh orqc, hiaangx jienv mingh, maaih jienv mingh hnangv, njien-youh jienv mingh hnangv. Se daaih mangc gorx-youz mbuo yietc zungv nduov yiem gormx naaiv lungh ndiev mbuo 12 fingx Iu-Mienh daaih lomh nzoih yiem naaiv mbuo hingv bun dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, dauh dauh baengh orn, hnyouv hnamv haaix nyungc se daaih duqv haaix nyungc ov. Haaix dauh bieqc daaih กดไลค์ กดแชร์ yaac bun กด nongc fingx nongc soqv hnangv, tengx mbuo nyei nduov lungh zaangc lungh ndau. Yiem naaiv miuc dorngh dauh zaangc naaiv norm miuc naaiv, Bienh Hungh Lingh Miuc naaiv, ih zanc ninh mbuo zoux duqv nzoih nzengc nyei ov. Mbuo nyei domh dorngh fangx loz-hnoi wuov, da'bung mbaaix waaic daaih, ong-taaix mbuo nyiex jienv biaux da'bung lungh ndiev wuov, ih hnoi taux nduov ih zanc naaiv ninh mbuo diu duqv nzoih nzengc aqv. Daaih lorngx jienv naaiv miuc, nduov Bienh Hungh Lingh Miuc aqv, nduov zinh ndaangc loz-hnoi se daaih gorngv mbuo mienh fingx mv maaih miuc, buatc Janx-La'zaa orqc, fingx nyungc horngh fingx Janx maaih miuc mingh, mingh วัด mingh วา orqc, mingh ทำบุญ, mbuo se maaih daaih mangc hnangv, mv duqv zoux mv duqv fiou. Ih zanc mbuo maaih วัด maaih วา, maaih miuc dorngh dauh zaangc daaih, duqv nduov wuov fiou fim, fiou douz, fiou gong-daqv, fiou zieqc buonc aqv. Se daaih yiem naaiv mingh haaix dauh gorx-youz 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv gormx naaiv lungh ndiev, haaix dauh hnamv duqv zuqc, hnamv duqv taux wuov deix, hnamv duqv tong wuov deix, fiou fim, fiou douz, fiou gong-daqv orqc, se daaih nduov wuov tov gorx-youz mbuo bieqc daaih tengx jienv bouh dangh mbuo mv kang miuc dorngh dauh nduov zaangc naaiv, mv kang miuc-fangx naaiv bun ninh jangx mingh orqc. Se daaih tov laengz zingh zuangx gorx-youz mbuo yiem naaiv gormx naaiv lungh ndiev duqv bieqc daaih mangc, duqv bieqc daaih nduov wuov muangx orqc. Se daaih laengz zingh camv ov, bun gorx-youz mbuo dauh dauh njien-youh orqc, baengh orn, bun ninh dauh dauh maaih fingx maaih soqv oc. Laengz zingh camv. Dih hnoi se daaih faam buangh feix wuic orqc, se daaih buangh gorx buangh youz mbuo yiem naaiv gormx naaiv lungh ndiev orqc. Ih hnoi yie Kamx Sai, luov heuc Wuonh Zoih orqc, la'zioux mienh se daaih nqaapv deix dien miuc-fangx naaiv bun zuangx gorx-youz mbuo yiem gormx naaiv lungh ndiev duqv mangc orqc, la'gaax duqv buatc, duqv hiuv, duqv haiz. Se daaih laengz zingh camv oc. Haaix joux gorngv daaih benx nongc se lomh nzoih nongc, haaix joux benx nongc se tov gorx-youz mbuo guangc nqoi oc. Laengz zingh camv.